Senja hoba napa uli rumah soya soya do si panukani anggo senja hoba naman ramutun huda soya soya do halak naman jaga pepuho lang ondos bani Tuhan soya soya do naipukani iro kape mudo lang dongi bagas Tuhan soya soya do naihor jahni segala horjamu ondos pai Tuhan ganu pikirami aibani Tuhan torsado ganu saya merondos mahita ganu segala horjamu ondos bai Tuhan ganu pikirani aibani Tuhan torsado ganu saya merondos mahita ganu ondos ganu segala horjamu ondos pai Tuhan karena pikirami aibani Tuhan torsado ganu saya merondos mahita ganu aibani Tuhan torsado dan ubah saya merondos mahita ganu saya merondos mahita ganu. Halo, jangan lupa klik like, share, dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga untuk aktifin post notification kalian supaya kalian bisa tahu postingan-postingan kita selanjutnya ke depan. Dan jangan lupa di komen nih di bawah apa yang menurut kalian bagus dan kurang bagus, kritik-kritik dan saran sangat kami terima. Terima kasih teman-teman. Jadi jumpa. Saya merondos mahir
Shalom. Selamat hari Minggu ma hubatah ganupan na ibagas garejaon sonai homana i rumah. Terima kasih terpuji ma Tuhan boy hita use maribadah ijon secara offline pakoni online. Jadi bagas sadarion aima Minggu tanggal 26 September 2020 sada aima khususkon hubani lansia prioritas ibagas sadarion. Jadi irik dohma ibaen hita horja bagal na pasing. Jadi horja bagal na pasingon ibaen hita do secara offline igarejaon sonai homa na i rumah. Jadi ase idi hutina siam homa i rumah ibadah on janah nalape dapotan anggur pakon niruti na i rumah ase boydo ipasir-sir na siam songon gatihni ruti boydo iben hita roti tawar pakon ni minum ni boydo igatih kita aima minuman na berasa tene songon lemon atap na adong nalape dapotan mungkin adong lape sopat koordinasi ni tene. Jadi napaduahon galanganta aima 5 hali palima amplop horja bagal na pasing. Jadi sonai manihur nami jadi pukah kita ma kebaktianta ibagas sadarion. Sebelum ipukah kita riap mahita jongjong saat teduh dimulai. Saat teduh selesai, mandoding mahita humbani haleluya nomor 456 ayat 1 tambah 2. Ibagas goran ni naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apa tondoi napasing, sito palangit pakon tanoon. Amin. Ale naibata, hamdo naibataku na hupindahi, horahando tondoi hubamu, si holando daging kubamu songon tanoh na dorging anjahan na hora na so marba. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya,
martonggo mahita. Ham Tuhan Yesus Kristus paridop niuhur apa parholong ate baggal. Naroh doha nami hulubimu bani panorang on. Sihol martarima kasih halani halua konadop pinasirsirmu uban nami. Lambin pahap kon hamma holongmu huban nami. Ase lambin martenger niuhur hanami hubamu. Sorapi hamma uhur nami. Ase ibagas hasitonganmu hanami roh marsombah janah manrogop hulobemu. Amen. Undul makuria. Puji hitau setuhanta marhite haleluya 402 ayat sada. Riap mahita jongjong. Anggo ihatahon hita sengdong dosata. I paoto-oto hita do dirita. Anjaha seng ibagas hita hasitongan in. Anggo isopot kon hita dosata. Hatengeran niuhur anjaha bonardo ia manasap dosata. Apa paborsih kita humbani haganup hagedukon. Alaniai roh mahita hulobe ni Tuhanta. Mansopot kon jana mangindo hasasapan ni dosata. Holong atemu mangida ganup parlahohu. Angindaganu parlahohu. Hai matomon otop dosai kaholakaku. Martonggo mahita. Ham Tuhan nai bata paridop niuhur baggal. Ipar hatongon hanami nahotop do hanami ipar jabolon dosa.
Anjalang boy hanami malua anggo mangajamhon gogoh nami sandiri. Mardosa doha nami dopakham marhite pikiran hata sonai age pambahenan nami. Jana mardosa doho mahanami marhite nalang ihorjahon hanami napatut si horjahonon nami. Lang ihaulongi hanami ham humbani bulat niuhur. Gok ni tondui pakon bois ni gogoh nami. Lang ihaulongi hanami hasoman nami doskon diri nami sandiri. Mahidup ma uhurmu ban nami. Sasap hamma dosa nami. Anjaha bobai hamma hanami ase margoluh nabayu. Manggolu ibagas harusuhmu. Jana mardalan bani dalanmu. Ibagas Yesus Kristus jalo hamma tonggo nami on. Amen. Maronjolan humbani kuasa ni naibata. Uhatahon ma bani nasyam. Ibagas goran ni naibata Bapa. Pakon Tuhan Yesus Kristus apa tondui napasing. Tenger ma uhur nasyam. Doma sasap haganup dosa nasyam. Riap mahita makatahon amin. Amin. Undul mahuria. Puji hitau se Tuhanta, marhite doding haleluya, nomor 350 ayat sada pakon ni 2. Riap mahita jongjong. Saksi hon hita mahapor seontain. Songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sabta noon. Au porsaya bani naibata Bapa. Pargogo na so tarimbang. Na manupalangit pakon tanohon. Au porsaya bani Yesus Kristus, anak ni naibata na sasadain, Indo Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sangga nape haliapan, marhite tondui napasing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anja itanom, turun hunagori toru, mula manggolu humbani na mate, bani ari patuluhon. Naik ku surga, anja hundul isyamun ni naibata Bapa, pargogo na so tarimbangin. Hunjai maiya mulak magira, lao manguhumi halak na manggolu, pakon na mate. Au porsaya bani tondui na pasing, bani kuria parsadaan na mapasingin, parsaoran ni sagala na mapasingin, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhon ni akula, pakon bani haguluhan na sadokan ni dokani,
Amin. Gundul ma kuria. Pai may tangar hita ting ting. Asio tong hanami lobe laho membere kata sambutan humbani ketua lansia jemaat GKPS kami Panorang. Boleh duduk kali. Kita duduk. Salam hubata haganupan. Salam. Hidup ni hurni Tuhan ta. Mala suhurta. Saud do sinire nuhurta sadarion. Aima namar kebaktian kita secara langsung igrejon segalus duhoma horja bagal na passing. Aima malas ni hurta haganupan lansia naroh sadarion atap pe nalang roh atap irumah pe sidiatene. Malas ni hurta homa argado hita bani kuruyain. Argado hita bani pimpinan. Saya paruhur hono tong kita. Ay masih fasilitasi do hita. Secara resmi tahunon ya hita na perlu bitini merminggu sonon. Ay masih dong dona legan ya si dia perlu belansia ini. Ay masih surung-surung tak. Surung-surung malas ni hurta. Na bere Tuhan ne bata ibata. Das kita saderoni John pasupan si Tuhan. Sun dia gat huma lansia hita lang buh mojok kita. Halanya ni hurnami malas ni hurta ase sadama hita bani tupuata aima lansia GKPS Bekasi pakon lansia resort GKPS Bekasi. Persahabatan nakinai nahinana dong do pandita lansia. Thailand siya lang dong. Sunare dong magan seksi lansia. Jadi siri hita namang itu hubbi. Siri bagian dari jemaat behita. Tersendiri mita ada seksi. Songon seksi inang, seksi bapak, pemuda, sekolah minggu. Tong hargai hita. Halanya nuhur nami malas mahurta mendihuti pertupuata. Piga-piga topik ni pertungguat sadogahon nadup lewat bangga di usia 60 tahun lebih. Tapi pandita nami orang nami mungkin hanami lang mengikuti susukara. Tapi apa yang kami inginkan? Mungkin minggu depan bulan-bulan Oktober kita pilih topik bijak di usia lansia. Contoh atek aidu dapat kali topik tak. Jadi nur nami buat lansia saya terdaftar mahita bani WA grup lansia GKPS Bekasi. Atap adong hasamata na lang masuk di bihoma marsipabuak kita tene. Simbalukta tetangga ni jabuta asa masuk si dia. Ijado kita markomunikasi nama sa ibata lansia GKPS Bekasi. Au salut do mangidi situ kapion. Tigan do nini. Jadi dong WA nami ini au sanksi do mangidi situ kapion. Das kusi gereja yang ramulak kulion. Siuli julala pian ni hur negak nigi. Tapi malas ni urmai. Ay masih dia tinur tatene. Asye ulang hiti ke merasa ke ya masih lansia mau lang masuk lansia. Anda situ mungkin 60 sada ke udah mau lansia ini anak. Ay malas ni hur. Ulang ke das 60 lah PP hampir emeritus semua lang mengaku lansia kasonan. Malas ni hur pasu-pasu doa yang gumadong lansia hita. Lansia ni ke KPS 60 tahun lebih. Lansia ni pemerintah 65 lebih. Kita tidak berbicara tentang pemerintah, berbicara tentang GKPS. Nah, marahin nur nami salinari malas ma uhurta lansia GKPS Bekasion. Holong duhur itu ne bata-bata. Langit tadi kau kita. Sedangkan PHMJ tong do kujapi itu do tong. Dong pertonggata do tong. Situasi peredian ay muda. Anggu diingat kanami na safari edong grup nami nalansia piga-piga bapak turbira du jasnami perhatiannya dua hanjono kata sampai pos mahurta saya ipar diatene bata ado kita ipar diate pimpinan do kita halanai salanari paras kanamen John
selaku langkah tahun ketua seksi lansia, ketua ni lansia ke KPS Bekasi, malas muhurta, selamat beribadah, selamat menjalankan kerja bagal napasing, saya siap minta iha somani Tuhatan hebata. Amin. Salam. Ting bata sadarion Minggu 26 September 2021. Nah perlobe parpadanan sihol marhajabuan. Ting parlobe pakon ting paduahon. Doma mardalan ibagas nadiar ibadah perjanjian pranikah Geri Rifeski Purba pakon Jessica Grace Natasha Sabe bani hari Sabtu tanggal 25 September 2021 Marianan IGKPS Bekasi. Rencana pamasumasuan partongah jabuan nisidia ipamasa bani hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2021 masuk pukul 10.30 WIB atape jam 1 siang. Nah, paduahon bani hari Jumat tanggal 1 Oktober 2021 ipamasa do ikuriata aima ibadah peneguhan perkawinan pamasumasuan partongah jabuan kumbani Sonya Mora Naomi Sinaga pakon Christian Sidabutar masuk pukul siah WIB Marianan IGKPS Bekasi. Pada hari Kamis tanggal 30 September 2021 ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi dilaksanakan secara virtual Zoom dibuka pukul 10.00 WIB. Bani Minggu Naroh 3 September 2021 ipamasa do pelayanan tukar mimbar PHMJ pakon guru sekolah minggu sedistrik 7 Jabodetabek Bandung na mangidangi ikuriata GKPS Bekasi aima hun majelis GKPS Kebun Jeruk. Naima ting bata sadarion pondok kita hurta martongko hita. Terima kasih begal hatahonon nami humbamu Tuhan bani siang niarion Bapa boy OPH nami martupu khusus ni lansia GKPS Jemaat Bekasi mengadongkon kebaktian ibadah minggu sekaligus horja bagal napasing Tuhan. Malah suhur nami bani haganupan hasir siren ni orang tua nami ijon Tuhan. Na sihol ni uhur ni sidea rohku lobe-lobemu Tuhan marsombah mamujiham. Bapa nami di surga, terima kasih mahatonon nami Tuhan. Bani situasi pandemi COVID 10 siaon. Doma piga-piga kemajuan kelonggaran naboi ipake hanami untuk beribadah memuji pasampun goranmu AGP dalam jumlah terbatas sonarion Tuhan malas uhur nami makor jahonon. Bapak nami di surga bani piga-piga kegiatan ni kuriamu na adong IGKPS Jemaat Gebekasion Tuhan na parlobe aima parpadanan atape pemberkatan pernikahan Membani niombah ni kuria Geri Rifeski Purba pakon Jessica Grace Natasha Sabe na ipamasa bani tanggal 2 Oktober 2021 masuk pukul 10.00 WIB. Asehama tong homa Tuhan nama kasomani haganupan na melayani bani ibadah ai holi Tuhan. Ase pamujian nami Tuhan buai mardalan jenges janah sonai homa keluarga na sihol manjalo pamasumasuan partongah jabuan asehama nama kasomani sidia das subani hari hani holi Tuhan haganupan rencana nadop iranggihon keluarga boy mardalan ibagas nadiar boy mardalan marhite rosuhmu i tongah-tongah nami ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan nyombah nami Sonya Mora Naomi Sinaga pakon Christian Sidabutar ipamasa do pamasumasuan partongah jabuan hubani sidiana 2 bani tanggal 1 Oktober 2021 nah
ipukah hanami pukul siawip iya nanon ale Tuhan. Tong ondo subamu mahaganupanin Tuhan, ase sura-sura ni uhur ni keluarga, jemaat riap hanami haganup Tuhan, bui marmalas ni ur marhite, pasu-pasu partongah jabuan na ijalo ni nyombah nami. Senai hama kegiatan seksi inang Bapa, bani hari Kamis setiap minggu, sirsir dosi dia tong mengadongkon kebaktian atak PPA seksi inang na adong iga PS Jemaat Bekasion. Malah suhur nami Tuhan bani semangat pakon sihol nihur ni sidia martupu Tuhan. Marsada niuhur memuji pasangap konham marhite PA seksi inang. Halaniai haganupan pengurus. Sonai gehoma na mangidangi hasamaniham pasu-pasuham sidia Tuhan. Ase tong-tong sidia lambin ringgas makur jaun horjan adop yondos konmu hubani sidia. Senai homa Tuhan bani tukar mimbar distrik Pitu Jabodetabek Bandung bani tanggal 3 Oktober minggu naroh. Haganupan jadwal nadop i susun atak pe yatur hun distrik Tuhan. Ase haganupan nami kuriamu na adong i distrik Pituon. Boy makamalasonin haganupan janah boy homa pajengeskon pangindangyon nami bani jemaat-jemaat na adong i distrik Pitu. Senai homa haganupan kuriamu Tuhan na ibagas panorangon Tuhan sidia lang boy beribadah riap pakon hanami ijon halani aturan nadop itu tapon pemerintah nami. Ase tong-tong sidia boy homa ale Tuhan manjalo malas nuhur marhita ibadah nami bani siang niaron AGP i rumah ni sidia be. Tolong maham Tuhan sihol do ituruskan hanami ibadah namion. Ase hama tong-tong na mangurupi ma kasomani hanami Tuhan, ase tong-tong boy hanami marmalas nyuhur AGP bani situasi na terbatas. Mahidop maham ibagas goran ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami bolo siama tonggo elek-elek nami. Amin. Pasir sirhita uhurta laho manangar ambilan mandoding hita humbani haleluya 457 ayat sada pakonni 2. Martonggo mahita. Damai ni naibata na mengatasi haganup hauhuron. Inma menramotkan uhur apa pikiran nasyam. Ibagas Kristus Yesus Tuhan tain. Amin. Selamat hari Minggu mah hubata haganupan. Malas suhur bani panorangon ipukah ma permingguan secara onsite tatap muka
bani haputusan ni majelis KKPS Bekasi. Jana natalup roh tongah-tongah ni gereja taon ay manasyam orang tua nami na lansia. Halanyay bagas malas ni urhu sihol au manise nasyam tini. Age nasyam orang tua nami lansia na rumah. Ang gua taon holi horas orang tua nami lansia balos nasyam haleluya Tuhan makasomani au. Ay ma sisay hubay na siyam tini. Agi hubay na siyam na rumah di humatong na siyam marbalos tini. Horas ma hubay na siyam orang tua nami lansia. Songon naragu tini. HP secara umur pakka somon ni Tuhan lang bipala iraguhon. Salinari tini. Ayaw ang gumangidah na siyam gimalas betong guru. Semangat na siyam ay situruon ma. Amin. Salinari matini. Ulang pala turlo dyan na siyam tini. Kanay mardalak ko dyan na siyam. Kaluhang mobil pe semangat do kan. Salinari bapay nang nairumah tini. Orang tua namin na lansia. Husisay man na siyam. Horas mahubani na siyam orang tua namin lansia. Amin. Ay ma nasihol ipataridah ko kita bapainang hitahaganupan bahasa Tuhan makasomani hita makasomani au makasomani nasyam. Amin. Hata ni Tuhan tersurat bani Pilemon bin Dusada ayat 8 das kubani 10 Bapak inang kuria na irumah ase sir-sir hita ganupan bani na dong bibel tabe itene hubasaon hanami ma Pilemon bin Dusada ayat 8 das kubani 10 halani ay agepe barani do namin au ibagas Kristus mamarentah kon bamu mambahen na patut. Tapi diaran ma alani uhur holong au mangindo bamu. Au si Paulus sadahalak nadop matua. Na targari nuan halani Kristus Jesus. Ase welek-elek maham pasal si Onesimus anakku ibagas Kristus. Nahutubuhkon sanggah na tartutupon au. Seng margunahinan ia bamu. Tapi sonari marguna ma bamu age bakku. Usuruh do ia mulak bamu. Tapuk ni ate-ate hudo iya. Si holdo namin jolomonku iya. Ase gatihmu ia lau patorsa-torsahon au. Na tertutupon halani ambilan nama derin. Tapi sing raau membain age AHP. Anggo sing kumbani dear ni uhurmu. Ase ulang masongon paksaan dear ni layakmu. Tapi humbani rosu ni uhurmu ma. Ra ase sirang pe iya tokin humbamu, ase lalap do iya bamu. Seng besongon sada jabolon, tapi lobih ma humbani jabolon. Ay ma sanina na hinaholongan. Terlebih hubakku, totu lebihan ma bamu. Ibagas daging apa ibagas Tuhanin. Ase anggo huanmu doau ihiraham jaloham ma iya songon au aima dasni hatani Tuhan
Hita haganupan na hinargani Tuhan ta Yesus Kristus menurut para ahli. Salah sada faktor membahen atau pemicu keretakan hubungan di dalam keluarga adalah kurangnya komunikasi. Anggo isurvei rumah tangga Kristen, bani survei ai adong indikator pigadokah ma bapa inang age niombah marbual-buali i rumah. Pigadokah ma sidia tahan marbual-buali. Anggo bapa mulai jam 5 subuh pe domma berangkat horja, mulak jam 10 malam. Inang pesonai dong do sebahagian ibu rumah tangga dong koma usahani. Sebahagian nari memang pekerja, pegawai. Niombah pe marsikolah. Sebahagian nari ibagas pertumbuhan. Bani piga-piga survei wawancara, rata-rata keluarga maka tahun lang adong waktu. Sibuk. Jana marpertemuan kujai hurang ma komunikasi. Anggo menurut penelitian niombah na jarang merbuali pakon bapani seng ongga itangihon otik pe podah kumbani bapani, dia akan bertumbuh menjadi anak yang kurang percaya diri, cenderung minder. Isuruh marliturgi lo benon bapak nini mama nini tongi dilo-dilo ge das kubani na sekolah minggu kelas besar pe iya seng kumara seng kumapak iya roh kulo beon. Ditelusuri ternyata permasalahannya adalah keluarga tidak mewadahi, tidak memberi ruang kepada anak untuk bertumbuh. Janah komunikasi ai adalah sebuah kesempatan besar untuk menciptakan karakter yang baik. Asepur ini pe bapak inang dong hita sonarion sedang bergumul dong anak remaja pemuda pangahap na siyam songon lalang itangihon na siyam ge. Marilah kita jujur. Ini bukan hanya semata kesalahan anak, tapi mari kita lihat bagaimana dinamika rumah tangga itu berlangsung dan berproses. Kurangnya komunikasi itu tengah-tengah ni keluarga membahen hajong-jongan ni keluarga ai umbani segi tampilan luar memang lengkap sebagai keluarga, tetapi sebagai esensi yang saling membangun dong dotong podah ni bapa ai buanon ni ombah age mangarato iya ku Kalimantan. Itulah esensi. Supaya ketika dia pergi kemanapun dia ingat selalu pesan bapaknya, pesan mamanya. Oleh karena komunikasi. Idah kita Bapak Inang marhite ambilan tahun ada terjadi konflik di dalam sebuah hubungan. Antara Onesimus pakon si Pilemon. Si Pilemon on sahalak na bayak.
Dong Zabulon ni margoran Onesimus. Tapalhani Onesimus bani panorang ay marparlahon na hurang dear. Dop ni maseda mah hubungan ni si dia. Tapi halani adong pertobatan. Lang raia lalap ibagas hawatoan ni. Pajupah pakon apostel Paulus sanggah natar tutup ia. Mubah ma Onesimus on. Sukun-sukun ni anggo na siyam sonari posisi ni si Pilemon. Mitor jalon na siyam do Onesimus ay. Ulang-ulang hubani Onesimus nagabi Zabulon namarsanina payah doay Bapak Ina. Mari kita saling mengakui bahwa ada realitas yang harus kita lihat di dalam rumah tangga kita. Bahwa ada kemungkinan namarsanina pe marsyogosan ini. Ada gesekan tarik-menarik dan cenderung riskan untuk konflik terbuka. Ayo ase ang gudo mamarujung golo orang tua, tanda tanya besar adalah nahan yombah niay, nopat kalakay, namarsanina ay. Buido taratur guluh ni dop ko silang dongbe orang tua ni. Maka ketika Paulus mengelek, izon ma idah kita tini. Sebuah, katakanlah, teologi yang besar. Allah memberi kesempatan kedua. Nah, do Bapak Inang. Anggo domba halak membahen kesalahan bemu. Anggo sonari lagi hurang dear sonari hubungan tagi. Songon si Onesimus pakon si Pilemon on. Mukah ni awal-awal ni dohor do si dia. Tapi renggang usi si dia. Halani adong permasalahan. Anggoy sukun ma humbani borsini uhurta. Maukah kita memberikan kesempatan kedua? Halani aido na yarapkon ni Paulus kubani si Pilemon. Auma idah kam. Halani Onesimus ondo mamarubah iya pos mahurmu Bapak Inang. Sonari dom may bagas Tuhan iya. Tapi kan tidak semudah itu. Godong halak na membain kesalahan hubata, ya saya maafkan kamu. Tidak sesederhana itu hubungan. Agena marsanina pe ya tahun, ay mak, au kan saninamu do, pala mahuwa, hur hubam. Tapi dari hatinya yang terdalam tidak begitu. Lape puas ia. Agi pesaninani sakkan na membain kesalahan ay. Ningon adong do pemulihan secara total. Itu yang diharapkan oleh Paulus. Welek-elek maham. Seng hupaksaham nini. Karena kalau pemulihan dipaksa, maka hasilnya mengecewakan. Ipajupako kita pe halak na berkonflik sonari, contoh ni Bapak Inang. Tapi halani uhur paksa do, maka tidak akan berjalan dengan baik dan maksimal. Halani ay Paulus mengujur si Pilemon, jalo ma iya songon hita ibagas Kristus naman jalo ambilan nama DRI. Ulang hajol maun niya idah kita, tapi Kristus ma idah kita. Jadi puri ini peau kurang dear hubani hasomanku, hubani saninaku, hubani keluargaku, Kristus manamin nahuidah sedo iya. Ini sadapan orang adong ma dua marsanina. Bek kita ma purba pakpak tini, setur takap na siyam. Purba pakpakon sudah do marsanina. Tapi sahali marsyogosan, rado lang masih sahapan 10 tahun. Umahiba ni tini. Setabi si bujuruhur purba pakpak iba kasihon.
Halani purba pakpak dua watau sonai. Introspeksi diri. Halani pembagian ni warisan ni orang tua ondi. Pertinggi 5. Si kahanan pakon siang gian. Doma jelas pembagian ni orang tua ondi ge. Sabah na ijay hubamu, sabah na ijon hubakku. Rumah na ijon hubamu, rumah na ijay hubakku. Tapi umat ini, duk si rumah tangga, timbul mah riak-riak kecil. Ondoge. Mulai terjadi perubahan suasana dan sebagainya. Namin lang pala isalah kon hita ay, tapi ay madinamika berhubungan. Singkat cerita, lang be marsi sahapan abang pakon ang ginion. Ang gumarnatal somal ni itaruh ko na bang niay do. Doge, ang gusida manik. Oh. Dodol. Si panganon namatin. Adik ni pesonay. Idingat tong abang niay. Tapi dop ko sinalang kurang dear hubungan ni si Deon. Dop ni mandaw mas si dia. Ini sa depan orang halani seng terjaluhur ni abang ni mangidah adik niyon. Aus ya bangan sing hormati ni kan. Ro ang ginion. Aus yang gian lang yanju ni. Mardomu. Idi dah ma abang niyon. Idi dah ang ginion. Songon na mambayin tembok iya tini, pagar. Memang irencanahon abang niyon do ase ulang pala be ididah buhini ang ginyay. Ala ni padopak-dopak do rumah ni sidet ini. Ada batas jalan tongah-tongah ni rumah ni sidet ay. Roh abang niyon ibangun ma pagar. Tembok tini. Iba kasuhur ni ang ginyay. Sonindo tini HP. Uhur ni abang kay. Lang adong be holong nini. Yang gusto na pe. Aw pe. Baino kuma sonay. Kalau dia bangun tembok, aku lebih tinggi lagi ku bangun nini. Saling membalas. Lang tersiwar babay nang tukang na idilo si Deon, dos halak ni. Nah mahiuta tini. Anggo dong manajenges na jago sada tukang ay tong lalap terus idilo. Rumah nion pakon naligan. Singkat cerita, Roma abang nion, bangunlah tembok. Saya tidak mau melihat wajah adik saya. Saya benci melihat dia. Nah macaranya silang pala huidah bana. Alaan yang membuka pintu rumah au, tur iya ma ilobi ay tur teridah au ma. Sing terjalo au ni. Sonay huma anggini ay. Dop ko si dilo tukang ay. Saya perintahkan kamu, saya bayar dengan harga yang sangat tinggi. Bangunlah tembok yang bagus. Dan usahakan tidak ada celah sedikit pun untuk bisa melihat rumah yang di seberang itu. Sukun-sukun matukangon kan, masih dus permintaannya lakon. Aduh nama asan ini. Omat ini tudu-tudu ni Tuhan ay. Anggodong nama ringori, dong do malaikat roh bapak inang. Jadi ulang-ulang lengkap kita berpikir ge. Anggodong konflik memang dong do simbolis. Tapi lambung tatong malaikat ay. Puri maringori pe majelis di gerejaon, dong halak makataon ay madah. Marapok pe dong do simbolis nini. Kurang lengkap do ay. Ilambung ni dong dotong malaikat. Tapi si patatalu do simbolis ay kan, si patatalu malaikat ay. Tergantung sonaha perdalan ni rapot ay. Singkat cerita, alani persaya si deban itu kangon, na ibangun tukang ay sedo tembok. Tapi jembatan. Jembatan yang begitu indah. Yang menghubungkan rumah si kahanan pakon sianggian. Alani lang ijay si dia sanggah na ibangun ay. Mula kosisi dia humbani tujuan ni si dia mardalani. Tersonggok ma abang niay. Abang niay perlu bege menyadari. Masih jembatan. Permintaanku kan tembok do ini. Ulang-ulang anggi kay do mambay non ini.
Ay matong curiga ni. Tapi masih ibain bana jembatan. Ay sihol bana roh kujon nini. Ay matong ipikiri abang nion lalap. Ay nalomar der doa ang gikon rencanani majupa ko nau. Ay mamula uhur ni hubakku. Pemulihan ka ini. Ay matong. Itambahi roh malaikat ay itambahi roh tunduyay hubani. Jangan-jangan ini kesempatan bagi kami memulihkan hubungan kami yang retak. Nini. Dupdas ang gini ay idida, naay dotong. Apa maksud ini? Ternyata abangku sudah berubah nini. Berubah hubani na dear. Iyan judo au nini. Bukti ni jembatan do ibangun bana kujon. Asi pudas ia manjupakon au nini. Singkat cerita, halani megah ni uhur ni si dena dua. Mardalan masih dia marlituni. Jupah masih dia itongah ni jembatan hai Bapak Inang. Soan pilim-pilim India ige. Hasaon dalahi pakod dalahi abang adik. Ngebiasain film India dalahi naburu namar tunangan. Tapi romantisasi ini ay hirados. Ada rasa bercampur haru, kesedihan bercampur bahagia. Pajupa si dia lang bepala ipadas. Age sahata dua hata mitor irogop adik niaima abang ni. Mereka saling berpelukan menangis sekencang-kencangnya. Lalu mereka bersama-sama mengatakan, maafkan aku. Menurut Nasyam, si purba papak na duon, jenges hubungan ni huluben nyari. Masih songon naragu Nasyam. Dong makir cerita ida. Lang adong belanjutan ni. Puri dong pelanjutan ni ay, tambah rumah ni on sada. Tambah sabah ni on 500. Halani martambah pasu-pasu bani halak na mardamay. Bapak Inang kita ganupan. Ambilan taon sangat sederhana. Tapi anggolang iparimbagas kita. Langa dong keinginan. Pemulihan itu tidak akan pernah tercapai. Paulus tidak pernah memaksakan Filemon. Tapi dia mengatakan kepada Filemon, holong ni Kristus aipe. Lang pala. Ibahen Kristus. Mangetong-ngetong bilangan ni dumasedia holong ni Tuhan hubam. Hira-hira sonay mabahasa ni. Ay ma ibain ham sebagai dasar untuk mengampuni si Onesimus. Halani takas torang tarida Onesimus ay doma ibagas Tuhan. Halani ay hitaganupan Bapak Inang ay do homa nagabe intisari ni HBN. Mungkin dong mabahak pandita na magkataon ba ni ambilan ni anggo HBN. HBN ay sahira nalang dong do pakorhon niyay anggo rup mahita manjalohon daging pakondaroh ni Kristus hape hasoman na ilambung ta lang isi say hita. HBN tidak akan memiliki makna kalau tidak ada pengampunan. Ay doa si pandita magkatahon dumasasap dosa na siyam. Ibahin Kristus Jesus manubus kita. Halani ay hita pe maningon manasap dosa ni hasomanta. Ay do hajong-jongan ni HBN Bapak Inang. Apalagi anggo orang tua ge. Manipan do kan songon na siyam. Dong utik pambayanan ni ombahon marpala-pala tong na siyam. Manganju. Ay matini. Nami duduk matuaon, sabar mahanami. Mangidah-hidah pahopu, mangidah-hidah anak buru hela. Parumainon. Tapi ternyata melalui ambilan on tidak cukup hanya itu, tetapi semua kita harus bersama-sama menyadari. Harus memiliki keinginan tanpa paksaan untuk memulihkan keadaan. Purini sopat pe, inang lang pala. Ibaga suhur ni namin hurang dear ya pakon parumain ni narup masih dia ay jupah ito nga tonga laho pada mehon hubungan ay puri ni dong penahurang ito nga tonga ni holong parsaninaon ay Bapak Inang.
Tapi halani idah kita doholong ni Kristus hubata, maka tidak ada alasan bagi kita untuk mau mengampuni orang lain. Aido na isobut manggulu doskon keluarga ni naibata. Keluarga ni naibata ay mencerminkan hadameon. Keluarga ni naibata, keluarga Kristen ay mencerminkan kasih. Maka sangat sedih sekali anggo hita sebagai keluarga Igarejaon. Kasih itu semakin pudar. HBN ibain hita dasku bani 4 kali minimal setahun. Tapi lang adong pakkorhon ni perubahan itu ngatongah ni dirita. Laho makkaholongi. Nah isebut hita on mahita keluarga ni naibata. Manggolu doskon keluarga ni naibata adalah sebuah panggilan. Idilo hita haganupan ase jupah kita bani parsaoran na jenges on untuk bersama-sama humbani borsini uhurta marsya holongan au hubamu ham hubaku ham hubani haganupan hasoman ase marhitehon ni hataridahan ni keluarga irumah tangga tabe. Hita sebagai keluarga Kristen GKPS Bekasi lambin sangap magoran ni Tuhan. Janah berdampak ma guluh taon hubani hasoman naligan. Age nasyam orang tua namin na lansia na hadir Igarejaon Rosina irumah. Tidak ada kata ujung ni mambahen namadear marhite umur. Sadoka na iberekon Tuhan hubani na siyam gogo pakon hapentaran marhite pengalaman-pengalaman na siyamay na siyam buydo manrahut holongay ase jongjong ma keluarga na iarusukon ni naibata. Tuhan mamampargugoy hita haganupan Bapak Inang. Ase jenges haganupan rumah tanggata. Gok dame keluargata. Gok holong itu ngatongan ni keluargata. Halani aido na ipangindo Tuhan hubata. Ase ibagas hasir siron hita manjalo pasu ni Tuhan. Amin martonggo mahita. Tuhan naibata Bapa nami na Marianan inaguriatas. Terima kasih Tuhan bani hatamu nadup ijalon hanami. Persaya hanami Tuhan. Hamdo na manotapkon hanami sebagai keluarga Kristen. Sada keluarga ibagas parsaworan na jenges aima kuriamu GKPS Bekasi. Memang Tuhan isa dari hanami dongdo sitaronon parutolon nami marhite namandalan kon parumah tanggaon itongah-tongah ni keluarga nami. Lang tersibar dong nahurang marhite komunikasi pakon naligan. Tapi persaya hanami hubamu Tuhan. Halani hamdo namandilo hanami sebagai sada keluarga. Holongmu mana ibain hanami sebagai onjolan, sebagai dasar ase mardalan rumah tangga keluarga nami romban hubani harosuni uhurmu. Tuhan pasu-pasu hama ganupan keluarga lepas keluarga GKPS Bekasion ase gok dame gok holong janah martambah mah pasu-pasumu Tuhan ijalohon sidia. Tuhan bani panorangon martonggohan nami bani orang tua nami na lansia. Na hadir Igarejaon sonai age orang tua nami na lansia. Na mandihuti kebaktian on irumah ni sidia be. Tuhan terima kasih bani pakka somanionmu nasa indokah ku bani orang tua nami on ganupan. Bagal do holongmu Tuhan. Bagal do hidup nuhurmu. Manramotkon si dia
Idahkan nami Tuhan ibagas semangat na luar biasa si dia. Lahu memuji pasangapkon koranmu marhite na beribadah secara tatap muka i gereja on. Asihalannya Tuhan, tetap maham mamasu-masu haganupan orang tua nami on. Ase dong Tuhan, iyanan nami mangalupodah. Sisukunon nami na mambahin na madear itong-tongah ni guluhon. Romban hubani hatamu, sunay agi harusuni hurmu. Nasa doka ondom maiparguluhkon si dia Tuhan. Pasu-pasu hama, haganupan orang tua nami on, asi tetap ibagas sukacita. Mangirikon ham, das kubani ujung ni guluh nami. Agi kuriamu peali Tuhan, na mendihuti kebaktian on i rumah ni si debe. Mulai humbani ni ombah nami sekolah minggu remaja. Nama poso nami pemuda-pemudi. Bapa inang sunai orang tua nami na lansia. Si dia Tuhan nasir-sir jana setia mangirikon ibadahon i rumah ni si dia be. Tuhan mana masu-masu rumah tangga ni kuriamu, keluarga lepas keluarga. Martambah-tambah malas niur sukacita itu ngato ngaguluh nami Tuhan, lambin roh jenges ni haguluhan nami. Marhite roh muruni pandemi COVID-19 on. Andohar ma Tuhan, huluben neri on, lambin roh torsani. Asya ganupan rencana-rencana nama dear na dup tinarapkon hanami. Pui mardalan jana iha malaskon nami. Terima kasih bamu Tuhan tokin nari si holma ipadlan hanami horja bagal na passing. Hasasapan ni dosa rosi haluahon na binirehkommu huban nami. Asisir-sir hanami Tuhan mandalan kon harusuni hurmu. Maka holongi hasoman nami. Pasu-pasu hama Tuhan, kuriamu na hadir i gereja on, rosi na i rumah. Asi perdalanan ni horja bagal na passing on, mardalan. Ibagas hapentaran na humbamu, jana ibu bay tunduimu hanami, mendihuti kebaktian HBN on. Hahurangan nami Tuhan, dosa panlanggaron nami, sasapkon ham. Ase talupkan nami, menjalo pasu-pasu, nasihol ope bereh kononmu, utongah-tongah ni pargoluhan nami on. Mahidop mahurmu Tuhan ibagas Kristus Yesus, jalo hamma tonggo nami. Amen. Paima yondos kon hita galanganta. Tangar hita malobi. Hata ninay bata nagabi onjolan bata lau manggalang. Ay manatar surat bani 2 Musa bindu 35 ayat 5. Patupu hanima mahun benima galangan hubani Jahoba. Barang ise narosuh uhurni iboban ma galangan hubani Jahoba. Sonari ondos kon hitama galanganta.
Ai pitahun Tuhan natar galangkona upindo hubamu sai holong hatemu sai jalohan Tuhan galangan uon sai pake hamaam gabe harugasmu sadoka golukon. Dia tetupama sombaku hubamu Yesus halani holongmu hampar si madaan uboan hubamu daging matoduhin nagabe galangan pasokan kamu ay lantar bahena napakut hubamu ay pitahun Tuhan natar galangkona upindo hubamu sai holong hatemu sai jalohan Tuhan galangan kuon sai pake hamaam gabe harugasmu sadoka golukon upindo hubamu daging matoduhin nagabe galangan persoalan bamu ay lantar bahena napatut hubamu ay pitahun Tuhan natar galangkona upindo hubamu sai holong hatemu sai jalohan Tuhan galangan kuon sai pake hamaam gabe harugasmu sadoka golukon. Nasiam orang tua nami, Bapa inang kuriana hina holongan. Kinari padalan hitama liturgi horja bagal na pasing. Paima ipukah kita. Ipatugah kanami piga-piga hal. Namar perdomuan hubani pardalanan ni liturgi HBN on. Na ipamasa hita bani masa pandemi on. Na perlobe sesuai hubani peraturan tata gereja GKPS na bui mandihuti horja bagal na passing ay manadop gabe anggota sidi
itongah-tongah ni kuriain. Asih hubani nasyam orang tua nami, keluarga naman dihuti kebaktian noni rumah. Ase ujur nasyam mahaganupan keluargata ni ombahta, nadop anggota sidi, ase sir-sir sidea mangihutkon liturgi HBN on. Napaduahon ipamasahi tado horja bagal napasing on bani dua ianan. Na parlobe maay tongah-tongah ni parmingguata i gereja on. Sonai age sekaligus serentak. Tongah-tongah ni kuriata na i rumah mandihuti kebaktian on. Alaniai khusus subani nasyam orang tua nami keluarga nai rumah. Ase pasir-sir nasyam mahaganupan domu hubani liturgi HBN on. Aima tugah-tugah bani perdalanan ni liturgi HBN ta mandoding mahita. Mandoding mahita humbani haleluya nomor 57 ayat sada. Riap mahita jongjong. Paridop nyuhur anja parder layak do jahuba. Nanget menringis anjaha paridop nyuhur bagal. Seng ibahen hubata romban hubani dosata. Anja seng ibalas kon bata romban hubani hajahatonta. Songon idop ni urni bapa bani nyombahni. Sonaido idop ni urni Jahoba bani sagala na makabiarisi. Martonggo mahita. Ham Tuhan nai bata bapa nami paridop nuhur na tarsulur ibagas Tuhan Yesus Kristus. Hamdo si bere haluahon pakon haguluhan nasadoka ni dokahni marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami nasir-sir manggalangkon dirini makop-kop anami pardosa banna ijalo hanami parpadanan napasingon mahidop mauhurmu ban nami tonduymu napasingin mamambuha uhur apa napatotapkon hapor sayon nami ase lambin martenger nyuhur hanami hubani Yesus Kristus na makop-kop hanami. Amen. Riap mahita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Yesus ubata. Hamba panami na inaguri atas say napapasing magoranmu say roh maharazaunmu say saut maharoso ni uhurmu inagori tongaon somon na inaguri atas. Bere hamba ben nami sadarion haguluhan hari-hari. Sasap hamba dosa nami songon panasap nami. Bani dosa ni asoman namar dosa dupakan nami. Ulang hanami bobe hammu parlajuan. Palua hamba hanami humbani pangago. Ay hamdo si mada harajaun. Pakon aguguhon. Apa sangapon sadukah-dukahni. Amin. Hita ganup na hinargani naibata.
I parsitahita sonari manjalo parpadanan na pasingin. Alaniay ningon takkas do hubata. Pasal horja bagal na pasingin. Rosi ahado ulita kunjin. Parpadanan na pasing ay mahataridahan ni idop ni hurni na ibata hubata. Alaniay martarima kasih mahita hubani na ibata. Nadop paluakon hita marhitay anak ni Jesus Kristus. Bani nasihol ijalo hita ruti pakon anggur. Nagabe parhitean ni daging pakon darah ni Kristus. Roh mahita hubani Tuhanta. Ibagas toruh apa borsih ni uhur. Halaniai balosi hama sukun on. Iha porsai hamdo Tuhan Yesus Kristus nadop rohu tanoon paluakon pardosa. Ia nadop mate apa mulak mangguluh makop-kop ham mamorsan janah manasap dosamu. Iha porsai hamdo Hua porsayai do. Iha porsai hamdo ruti pakon anggur nabani parpadanan napasing in managabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Yesus. Iha porsayai hamdo Hua porsayai do. rado ham makaguluhkon hasasapan ni dosa nadop ibere Tuhan Yesus huwamu. Marhite na makaguluhkon goluh na baru. Rado ham mardear pakon halak na manusahi uhurmu. Janah manasap dosani. Rado ham ibagas malas niuhur. Naibata manjalohon pangakuan si sonai ai. Tarpuji manaibata marhite haganup pargoluhanta. Amen. Hundul makuria. Mandoding hita humbani haleluya nomor 100 ayat sada. Anggosonai paunduk hita mauhurta mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Yesus bani napasirsirhon parpadanan napasing in. Ibuat Tuhan Yesus maruti bani borngin sangganahona partahian ia. Ia tahon ma terima kasih. Dop ai itopiki ma ai. Ibere hubani susiani irik ia tahon. Jalo nasyamma anjapangan ma. Daging kudoon na binerehon makop-kop nasyam. Bahay na siyam masonin gabi pardingatan bakku.
Dup salpu si dia mangan, ibuat ma panginumanin. Ia tahun ma terima kasih anja ia tahun ma dupak si dia. Jalo nasyam ma, ganup manasyam manginum kunjin. Ia panginuman on padan na baru doon, marhite darohku. Nani duruskon makop-kop nasyam bain hasasapan ni dosa. Bain nasyam masunin gabe pardingatan nasyam bakku. Ase roh manasyam aidom ma sirsir haganup dai anja tonggor nasyamma diar layak ni Jehovah martuah ma sagala namar tenger niuhur kubani. Langsung. Ya tahun Tuhan Yesus Kristus jalo hamma anja pangan hamma daging kudoin nerehon makokop ham in maman ramotkon apa patotapkon uhur nasyam maka porsaisi ase bari nasyam haguluhan nasadokani dokahni. Amin. Ya tahun Tuhan Yesus Kristus jaloham anja inum hamma daroh kudoin nani duruskon makop-kop ham bain hasasapan ni dosa in maman ramotkon apa patotapkon uhur nasyam maka porsaisi ase bani nasyam haguluhan nasadokani dokani. Amin. Mulak manasyam ibagas damai
borhat manasyam menjupakon kuriain. Zongjong ma hita haganupan bagi hon nasyam ma ruti pakon anggur. Sonai age nasyam orang tua nami kuria na hinaulongan na irumah ase jongjong manasyam haganupan jana zolom nasyam ma ruti pakon anggur nadop ibagihon bani nasyam. Ubat tahaganupan Bapak Inang na irumah pakon na igareja ase serentak kita ibagas na mangakon ruti pakon anggur ase paimahita saluse pembagian ruti pakon anggur on. Nasyam Bapak yang naik rumah duma sir ase angkat nasyam matangan naman zolom ruti. Ia tahun Tuhan Yesus Kristus jaloham anjaha pangan hamma daging kudoin na binerehon makkop-kop ham in mana manramotkon apa patotapkon uhur nasyam makka porsaesi ase bani nasyam haguluhan nasadokani dokani. Amen. Angkat nasyam matangan naman zolom anggur. Ia tahun Tuhan Yesus Kristus jaloham anjaha inum hamma daroh kudoin na diruskon makkop-kop hambaen hasasapan ni dosa in maman ramotkon apa patotapkon uhur nasyam makka porsaisi ase bani nasyam haguluhan nasadokani dokahni. Amen. Ase mulak manasyam ibagas damai. Untuk kita nanti aja kita kasih. Nanti nggak apa-apa. Tadi kesalahan kita bikin dari itu. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa.
saiki. Mendoring mahita. Mendoring hita humbani haleluya nomor 10 ayat sada. Riap mahita jongjong. Sonari ipada kita mapuji-pujian pakon hatarima kasih honta secara responsoria. Sai pujion kudo Jahoba bani sagala panorang. Tonghon do puji-pujian dina bagas panorang. Marhite Jahoba do marmegah-megah tonduyhu. Ibo ke halak nama doyuk mahai, gabe malas mauhurni. Hasomani nasyam maahu pabagal kon Jahoba. Serap mahita palimbulkon goranin. Upindahi do Jahoba anjaha ibalosi doau. Ipalua doau humbani sagala habiaronku. Puji hita ma Jahoba, martarima kasih mahita ubani. Amin. Kundul makuria. Ndoni kira. Mendoring hita humbani haleluya nomor 10 ayat sada. Riap mahita jongjong. Martonggo mahita. Ham Tuhan nai bata bapa nami parholong niate apa paridop nyuhur. Ipuji jana ipasangap hanami doham. Halani hidup nyuhur apa dear nilayakmu nadop ijalo hanami. Doma ihop kop ham hanami jana isasap ham dosa nami. Gabe mangguluh kanami ibagas hidup ni hurmuin. Pabayu hamma hanami mandalani ari-ari ni guluh nami. Asi margogoh jana marhamonangan hanami makorjahon harosu ni uhurmu.
patotap ham maha porsayaon apa pangarapan nami hubamu. Ase margogoh kanami, laho menjalohon haluahon apa pasu-pasu narup ondos ban nami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami. Gabe tanda ni tarima kasih nami hubamu. Pasu-pasu ham magalangan nami on. Lau padoraskon perdalan ni horja ni kuriamu. Lambin pasu-pasu ham magolu apa horja nami. Pakon sinadongan nami. Ibagas Kristus Yesus si paluah kanami. Amen. Bamu sadokani dokahni au on o Yesus Tuhan. Misir manasyam jana gabe sibuan pasu-pasu maham anjaha sari bani ganup halak. Jalo hamma pasu-pasu humbani Tuhan nai batata. I pasu-pasu anjaha iparorot Tuhan nai batamaham. I sondangkon Tuhan nai batama bohini hubamu. Janah maidop ma uhurni mangidaham. Ido pakon Tuhan nai batama bohini hubamu. Jana ipa sorap madameni bani tonduimu. Amin. Selamat hari Minggu mahubata haganupan. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Itu kapan dia? Sepertugas. Zona siam. Sepertugas ganupan. Ya, salam mahubat ganupan. Sonai mahu benesiam orang tua nami, Bapak Inang nama Poso, nama mengikuti ibadah minggu melalui live streaming. Hun altar gereja KPS Bekasi Safanami Benasiam. Salam mahu benesiam haganupan. Horas. Puji Tuhan. Ibadah minggu ta sadarion doma mardalan ibagas nadiar. Terima kasih mahu benesiam haganup na mangidangi. Secara khusus Bapak Paditata na mengingatkan kita marhiti-hatani Tuhan. Ase mardame-dame hite bagas guluta. Agar kita jangan menyimpan kebencian, karena itu merupakan penyakit yang bisa membuat kita tidak sukacita. Terima kasih Bapak Pandita Nami, Bapak Pandita Adrian, sonai mau benesiam si bondoding, kolektan, sonai pemusik, sonai singer. Secara khusus tim multimedia Pakon Satgas COVID-19
atas nama pimpinan harian Majelis IKPS Bekasi, mewakili jemaat IKPS Bekasi, kami menyampaikan rasa hormat dan terima kasih atas kesiapan usaha Naibain Hita secara khusus Nasiam Nama Laksanahon, sehingga semua apa yang menjadi keputusan majelis jemaat dalam rangka kita memulai ibadah dapat kita patuhi dan berjalan dengan baik. Semoga Tuhan tetap membuka hati kita agar kita bisa memberikan teladan bagi yang lain. Terlebih bagas senarion malah suhur nami hubani Nasiam Hasoman Majelis ibagas sadariahta itu lebih kita bahwa pada hari ini secara khusus kita berikan kesempatan untuk beribadah adalah aset-aset GKPS yang sudah lansia, dan biarlah mereka tetap berharga di mata jemaat GKPS karena mereka sebelumnya sudah melakukan hal-hal yang baik, dan atas berkat dari Tuhan mereka bisa tetap eksis dan dapat melakukan kegiatan sebagai selaku seksi lansia. Dan ini bukan PHMJ yang membuat ini adalah keputusan daripada pimpinan pusat melalui Sinode Bolon bahwa lansia sekarang sudah dibuat menjadi seksi. Halanyai Arab urnami bani haganupan kegiatan Nasiam, kita bisa berkoordinasi nasi hol si perluan Nasiam seboi haganupan mardalanai ibagas sana memobile marhite anggaran-anggaran nadop ibain Nasiam. Jemaat IKPS Bekasi selalu setia ya dan siap untuk memberikan perhatian hubani lansia. Hal ini hanami mengelek kumben Nasiam. Setiap adong kegiatan Nasiam 1 minggu sebelumnya boleh disampaikan kepada PHMJ agar PHMJ juga mengatur jadwalnya untuk bisa terlibat juga di dalam kegiatan itu, sekaligus apa yang diperlukan ketika kegiatan lansia dilaksanakan. Malas Mahur Nasiam mengidahuriat IKPS Bekasi yang begitu peduli, yang begitu sayang hubani Nasiam haganupan orang tua nami na lansia. Kami juga bisa berharap kalau kami juga bisa sama seperti Nasiam Bapak Inang nadop lansia. Nami sonari marumur 50 tahun, 2 tahun lagi masuk mau lansia. Wapeng? 2 tahun lagi masuk lansia. Inangon posopion. Sekretaris posopion deh. Bendara. Iya, bergogo de penasiam. Ya, jadi malah suhur. Ketika kita masih dalam usia yang masih belum lansia, kita bisa berusaha dengan baik sehingga apa yang menjadi hal-hal yang kita tinggalkan yang baik ketika kita aktif boleh dilanjutkan. Jadi humbani Nasiam lansia GKPS Bekasi, kami berharap buai mah masukan humbani Nasiam humbani nami secara khusus humbani PHMJ sehingga jemaat GKPS Bekasi ke depan semakin bersuka cita atas program kerja yang dilaksanakan di GKPS Bekasi, dan semua itu kita laksanakan demi untuk kemuliaan Tuhan. Sonama hata umbanami, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Aseriap jongjong maita haganupan. Ya, boi hataun hita selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. 1, 2, 3. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Mulak maita ibagas damai. Ya.
Sing Jehovah napa muni rumah soya do si panukani anggo sing Jehovah naman ramutun huda soya do halak naman jaga Pepuho lang ondos bani Tuhan soya do na ibukani kiro kape mudo lang dongi bagas Tuhan soya do na ihor jahni Ondos kalubat bai segala horjamu Ondos bai Tuhan ganu pikiranmi ai bani Tuhan torsado ganuban sai marondos mahita ganu segala horjamu ondos bai Tuhan kanu pikiranmi ai bani Tuhan torsado ganuban sai marondos mahita ganu ondos segala horjamu ondos bai Tuhan kanu pikiranmi ai bani Tuhan torsado ganuban sai marondos mahita ganu ai bani Tuhan torsado ganuban sai marondos mahita ganu sai marondos mahita ganu Halo, jangan lupa klik like, share, dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga untuk aktifin post notification kalian supaya kalian bisa tahu postingan-postingan kita selanjutnya ke depan. Dan jangan lupa di komen nih di bawah apa yang menurut kalian bagus dan kurang bagus, kritik-kritik dan saran sangat kami terima. Terima kasih teman-teman. Jadi lupa. Sai marondos mahita
padanya. Yang ku dapatkan kasih darinya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayangmu Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikanmu. Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Dan sungguh ku merasa kasih sayangmu Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikanmu. Tak ada sesuatu sebagai persembahan yang berarti bagimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Untuk melayanimu. Mungkin kau pernah merasakan saat kau kehilangan hampa, tiada harapan. Hanya Yesus sumber kekuatan, takkan sedetik pun kau